Волгодонскехь Москох цӀенош лелхийтина аьлла бехке вина, велла дӀаваллалц набахтехь яккха хенаш тоьхначу Крымшамхалов Юсупна а, Теккушев Адамна а шолгӀа хенаш кхайкхийна, оьрсийн салташа Нохчийчохь тӀом боьдучу заманчохь тӀелетарш дина аьлла. ШолгӀа белла дӀабовллалц чохь бахкош сацам тӀеэцна кхелахоша. Оцу юкъанна Дагестанехь теллина а даьлла кхеле дӀакхачийна Басаев Шемала а, Хаттаба а тобанашкахь лаьттинчу Даутов Марата а, Мухатдинов Дамира а, Аджибрагимов Руслана а, Бакиев Батарбека а гӀуллакх. Уьш бехке бо Дагестанерчу Ботних кӀоштахь Конституцин къепе латточу оьрсийн эскархошна 1999-чу шарахь тӀелатарш дина аьлла. Ткъа Краснодар кӀоштахь герз духкуш ву аьлла шеконашца дӀалаьцна ГӀалгӀайчуьра кхо вахархо. Талламчийн хаамашца, регионерчу къайлахчу сервисийн белхахоша церан герз чудохьу канал дӀакъевлина. Набахтехь даккха 6-6 шераш хенаш йогӀу царна, нагахь бехк тӀехь биссахь. Британин хилла арахьарчу гӀуллакхийн министр Джонсон Борис дуьхьал ву бусалбачийн духарх ша йинчу забарна гечдар деха. Почтан яьшканех тера хуьлу, аьллера цо, юьхь лачкъийна духарца лела зударий. Иштта банкашкахь къола дечу талорхошца а буьстинера цо бургаш йоьхна бусалба зударий. Питане сийсаз ю цуьнан забар аьлла, емал вира Джонсон цхьамогӀа бакъонаш ларъярхоша а, бусалба жигархоша а, лейбористийн оппозицино а, иштта цуьнан цхьаболчу белхан накъосташа а. Соьлжа-ГӀалара «Шаурма» кхачан хӀусам дӀакъевлина кхелан пурс тоьпаш. Хьалхо цу чохь санитар-эпидемиологин хьелаш теллинчу Роспотребнадзоран векалшна гучудаьллера белхахоша шаьш еш йохкучу фастфудашца чуоьхучийн могушаллина кхерам бохьуш хилар. Административан протокол хӀоттийна, гӀуллакх кхеле кхидӀа листа дӀакховдийна Роспотребнадзоро. Иштта ду Маршо радион керланаш. ХӀорш, кхидерш довза аьтту хир бу шун тхан сайтехь.